Bueno, pues porque ahora mismo nuestro destino está en el pulmón verde de Vitoria-Gasteiz, en Salburua, donde unos vecinos han decidido crear un bosque comestible. Esto no significa que podáis comer todo lo que pilléis por ahí, no tiene nada que ver con esto, ¿eh? Se trata de una alternativa que es algo así como la permacultura. Si yo os digo permacultura, estáis diciendo, esta chica habla en chino, no sabemos qué está diciendo, pero para eso está allí Nerea Arostegui, porque nos va a explicar en qué consiste esto del bosque comestible, de la permacultura. Arratsaldeon, Ane, tú dices que no se puede comer todo, pues hija, yo he ido ya cogiendo un poquito de todo lo que me iba encontrando, porque es que hay de todo, ¿eh? Hay perales, hay manzanos, hay grosellas. Maxi, la ¿cómo? Permacultura, que lo decía bien Ane, ¿en qué se basa esto? Pues bueno, yo no soy un teórico de la permacultura, simplemente soy un vecino que ha venido aquí a juntarme con los demás vecinos alrededor de una alternativa, una iniciativa que nos parece muy bonito, ¿no? Permacultura yo creo que es simplemente cuidar la tierra y cuidarnos nosotros y nosotras, y de paso, si sale algún fruto, repartirlo con equidad. Claro, es que aquí fijaos que sería como al contrario del dicho este de todo esto antes era campo, pues no, todo esto antes era secarral, residuos de obra, estaba hecho un desastre, y aquí vinieron los vecinos, vamos, e hicieron revivir la tierra con todo tipo de árboles, creando este bosque urbano comestible. Hace cerca ya de 9 o 10 años, pues fue una iniciativa del vecindario de juntarnos alrededor de una iniciativa, bueno, pues que tendría ideas medioambientales, que cuidaríamos la tierra y alrededor de eso hacer también barrio. Entonces aquí no solo hay esas plantas que has dicho, bueno, hay centenares de plantas, las que crecen por sí solas y las que hemos cultivado y las que hemos traído de... Vamos a ver algunas, porque como ahora estamos en, bueno, la temporada de las fresas que va ahí, fíjate, Ani, qué fresita más bonita, más chiquitina que tenemos en esta zona aquí plantada, son las últimas ya que nos quedaban, ¿no? Pero me ha dicho que me la puedo comer. A ver, a mí me da como un poquito de pena, Ani, yo no sé si... Come, Nerea. Es que es tan chiquitina, tan mona ya. Aquí. A ver. Pero, Nerea... ¿Puedo comer, hija? Está riquísima. Oye, y además me estoy preguntando, Ani, que vamos a acercarnos a donde tenemos también las grosellas. Sí, eso te iba a decir, que además de esas fresas, ¿cuántas cosas para comer tienen en ese bosque comestible? Pues es que hemos estado haciendo un repaso, ¿verdad, Maxi? Ven para aquí, teníamos peras, teníamos manzanas, teníamos todo tipo de plantas, ahora tenemos aquí, claro, es que la temporada esta primaveral es un poquito más complicada de encontrar. Estas grosellas también las tenemos aquí plantadas, que son todos estos arbolitos que tenemos, y a ver si las podemos ver, que están aquí, Ane, justo que crecen, pero Maxi, cuéntanos cuántas más plantas, cuántas más frutas podemos encontrar. Bueno, aquí alrededor están los frutos rojos, estas son las grosellas, ahí al lado hay frambuesas, hay también... Las frambuesas que están un poquito verdes, son las... Sí, todavía le quedan una temporada, un tiempo para que se maduren. Ahí está la uva espina, hay dos tipos de grosellas, y eso en cuanto a frutos rojos, pero luego ahí tenéis, por ejemplo, también cerezos, hay manzanos y perales, además con una característica especial. Nos los ha donado, pasado, la red de semillas de Álava, y tienen una historia especial, porque son perales o manzanos o árboles frutales que tienen una historia significativa, o bien porque antes han dado muchos frutos y entonces han recogido esquejes de esos árboles, o que eran conocidos en ese pueblo desde hace cientos de años, o que han tenido pocas enfermedades. Entonces los mejores de esos árboles son los que se encargan la red de semillas de recolectar y de extenderlos a las asociaciones. Podemos extenderlos también. Anito, al principio hablabas de este centro como el pulmón verde, ¿verdad? Una parte importante que tiene Vitoria. Pues te quiero contar que es que esta mañana también hemos estado en otro punto muy importante de Vitoria, donde hemos podido visitar, pues bueno, otra especie, otros animalitos que hemos conocido en Ataria, y fíjate, porque eran buenísimos. Bueno, Nerea, de momento no eres tortuga y estás ahí al sol, pero al pie del cañón trabajando. Y bueno, pues estábamos ahí en ese bosque comestible que crearon esos vecinos, esos voluntarios hace unos 10 años. Y yo tenía una curiosidad, porque además de los cuidados de los que quiero que me hablen, cualquiera que pase por ahí puede comer todas esas fresas, esas grosellas, esas peras de las que nos hablabais.
¿Qué te respondo yo, Ane? Sí, porque me las estoy comiendo todas. Claro. Vamos. Que sí. Lo que tenemos que mirar es si realmente llevan un control de todo esto. Luco, por ejemplo, ¿cómo controláis los vecinos? ¿Quién viene a comprar o quién viene a comprar? A comprar no estoy yo, a coger. Bueno, aquí no se controla absolutamente nada. Esto es un espacio abierto a cualquier vecino que quiera venir a probar nuestros frutos y, bueno, pero lo mismo que se puede venir a probar los frutos, también se puede venir a las actividades, a colaborar. Eso igual nos cuesta más a algunos, pero bueno, fíjate, Ane, Luco trabaja en la Mercedes y de repente está aquí, que no sé ni qué está haciendo entre las plantas, porque yo no sé cómo una persona que controla un equipo ahí en Mercedes acaba aquí. Pues mira, pues porque me gusta la naturaleza, nos hemos juntado aquí unos vecinos y lo que estoy haciendo ahora mismo es limpiar esta oreja de liebre y esta zona del Google Culture de hierbitas. Perdona, ¿estoy pisando el Google Culture o qué estoy haciendo? No estás pisando. El Google Culture lo tenemos detrás tuyo, justamente. ¿Y de qué se trata? ¿Qué es ese nombre que es la primera vez que lo escucho? Pues mira, el Google Culture es un proceso de cultivo en forma de montaña de tierra, que va sobre un agujero, se hace un agujero profundo y se mete todo tipo de materiales de maderas, troncos, desechos de madera, paja, cualquier material vegetable compostable, ¿vale? Y de ahí ya vamos creciendo. Vamos a hablar con otro voluntario. Por ejemplo, veo aquí que estaba yo antes hablando con mi amiga Bea. Yo me voy a hacer amiga de ella porque es que me ha maravillado. Una urbanita que de repente acaba aquí. ¿Por qué? Pues bueno, porque vivo aquí al lado, vivo cerca y me enteré del proyecto y la verdad es que se está muy bien aquí al aire libre trabajando, bueno, haciendo que trabajas. Eso. Y bueno, pues hemos venido a tomar el sol, a tomar una sidra luego. Y lo bueno es que los viernes, después de acabar, solemos ir aquí a la fonda, bueno, en Lorriaga, a tomar agua. Entonces eso está también anima mucho. Hombre, esa es la parte, Ane, que tú y yo también vendríamos, ¿verdad? Estás aquí haciendo un poquito de paripé y luego nos tomamos algo, ¿o qué? Sí, pero es que, bueno, ya sabes tú que todo lo que sea tomar algo, en fin, pero claro, me hace gracia porque sois urbanitas como yo y entiendo que para estar ahí también hay que tener algún tipo de conocimiento de jardinería, de plantas, ¿no? A ver, Bea, ¿qué conocimientos de jardinería y de plantas puedes tener para acabar aquí después? Lleva 3 años ya, ¿eh? Pues ninguno. Yo soy de asfalto, vamos, no tengo ni pueblo, ni tengo huerta, no tengo huerta, pero bueno, me vine aquí, me enseñaron un poco qué herramientas utilizan, qué es esto, y bueno, pues poco a poco. ¿Qué es esto? Esto es una guadaña pequeñita, ¿no? Esto es para cortar las hierbas y un poco para limpiar todo. Entonces poco a poco te vas poniendo, bueno, haciendo cosas pequeñitas, claro, pero... Ane, no tienes excusa ya. A mí lo de que seas urbanita, entonces ya no vale. No. Puedes venirte aquí, puedes ayudar, coger la guadaña, ¿no? ¿O qué? No, desde luego, es que yo pensaba que iba a decir, no, hay que saber un montón, tal, pero claro, si es así, yo puedo estar también allí. Así que bueno, os habéis quedado... Un día de estos va a venir y os va a ayudar, ¿eh? Pero de momento, Nerea, venga, os dejo a vosotras. La palabra ya está, firmada, Ane. Os dejo a vosotras que sigáis ahí en el bosque comestible de Salburua porque...